ʻohipa here mā, ʻia ora na fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārereiraʻa i teie pō, i roto i teie nei veʻa nā tātou. Teie mai te mau tumu parau tā mātou i tāpeʻa mai. I muri i te ʻati pohe i tupu i te tahua tuʻeraʻa pōpō nō Excelsior, i faʻaruʻe roa mai ai ʻo Kelia i te ʻāvaʻe ʻātopa matahiti 2020 ra, ʻua tupu te haʻavāraʻa i teie poʻipoʻi nei. E tupu ānei rā te auraʻa nō te mau tūʻaro nui 2027 i te fenua nei, tē tāfifi riʻi nei te manaʻo i teie mahana nei, te pāhonoraʻa i roto i teie nei veʻa. E mai te mau pō mahana pae atoʻa tā tātou faʻanahoraʻa tūʻaro Toa Māʻona e tō tātou nei ʻaito nui Juliano Tautu, tā tātou atoʻa e fāriʻi mai, ʻa rauʻe. E nō te ʻiritiraʻa i teie nei veʻa nā tātou, teie ʻati auahi ʻo tei tupu i Moʻorea i teie poʻipoʻi nei i te ārea o te hora 11 e te ʻāfa i Maharepa, hōʻē pahī ʻo tei ura roa, vaʻu taʻata ʻo tei faʻaorahia, ʻua tae ʻoiʻoi mai te mau feiā tū pohe auahi nō Moʻorea, turuhia mai e te pū JRCC, ʻaita hōʻē noa aʻe taʻata i pēpē. Hōmā, hoʻi mai na tātou i niʻa i te ʻati pohe atoʻa ʻo tei tupu i te ʻāvaʻe ʻātopa i te matahiti 2020 ra, i niʻa i te tahua tuʻeraʻa pōpō a Excelsior, i te taime faʻaruʻe roa mai ai teie nei tamahine iti ʻo Kelia i te topaʻaraʻa mai i te hōʻē tāpaʻo tuʻe pōpō. I teie poʻipoʻi nei, ʻua tupu te haʻavāraʻa, e ʻua horo te tiripuna ia Bruno Tehaʻamoana, te peretiteni o teie nei tāʻatiraʻa, tae noa atu hoʻi ia te pupu Excelsior, ʻua ani te ʻauvaha ture i te tahi utuʻa teimaha mau, mai tā Naya Bennett rāua ʻo Lord Philibert e haʻapāpū mai. Hōʻē matahiti fare tāpeʻaraʻa, hōʻē matahiti raro aʻe i te ʻōpuaraʻa a te ture, tae noa atu 2 mirioni farāni utuʻa moni, te tītauraʻa teie a te ʻauvaha ture i niʻa ia Bruno Tehaʻamoana. Utuʻa teimaha mau teie i au tōna pāruru. Tāʻu e hinaʻaro e faʻahaʻamanaʻo, ʻua ani te tāʻatiraʻa i te tauturu i te matahiti 2018 ra i te ʻoire nō Papeʻete, nō te taui i taua mau tāpaʻo, ʻaita i fāriʻihia. ʻUa ani faʻahou i te tauturu i te hau fenua i te matahiti 2019 ra, matahiti 2022 ra te moni i te hōroʻaraʻahia. Tē fāriʻi nei teie tāʻatiraʻa i te feiā navaʻi ʻore, ʻaita tāna e moni nō te taui i teie mau tāpaʻo. Pour acheter des cages de but. Nō te ʻauvaha ture noa atu teie mau aniraʻa tītauhia iho ā te tāʻatiraʻa e ʻimi i te moni, i pīhaʻi iho ā nei te mau mero nō te tāʻatiraʻa, nō te taui i teie mau tāpaʻo. Te tumu atoʻa ia i tītau ai te ʻauvaha ture i te hōʻē utuʻa moni 4 mirioni farāni i te tāʻatiraʻa. ʻUa ani vau ʻeiaha roa atu ʻo Bruno Tehaʻamoana ʻia faʻautuʻahia. Nōʻu, e ʻere nāna iho i faʻatupu i teie ʻati. ʻA tahi ïa. Hau roa atu, ʻua ani atoʻa vau i te tiripuna, ʻeiaha e faʻatopa i te hōʻē utuʻa moni teimaha, inaha e fifi roa atu te tāʻatiraʻa i te pae o te faufaʻa. ʻUa ani rā vau, ʻia tuʻuhia te tāʻatiraʻa i raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa a te ture, nō te haʻapāpū i te mau raveraʻa tāna i rave, ʻia ʻore te tahi ʻati mai teie te huru ʻia tupu faʻahou. Potentiel accident. Te tano e parau ʻaita te ʻutuāfare ʻati i hinaʻaro e horo i teie ʻohipa i mua i te ture, noa atu e mea māuiui nō rātou, e ʻaita teie ʻohipa e moʻehia, nō rātou rā, e ʻati manaʻo ʻorehia teie. ʻĀreʻa nō te tāʻatiraʻa Excelsior e nō Bruno Tehaʻamoana, mai te peu e ʻāpeʻe te tiripuna i te aniraʻa a te ʻauvaha ture, e horo tō rātou pāruru i teie faʻaotiraʻa. Nō rātou, mai te huru rā ē, tē tītau nei te tiripuna ʻia ʻōpani roa hia te tāʻatiraʻa Excelsior. E hōroʻa te tiripuna i tāna faʻaotiraʻa i te 12 nō mē. 15 noa ʻāvaʻe e toe nei hou te heiva tūʻaro nui ʻia haʻamata ai i Pōrīnetia nei, terā rā, i nā pō nei, i roto i tā tātou mātuturaʻa parau, ʻua haʻapāpū te faʻatere hau nō te tūʻaro Kainuʻu Temauri, e faʻaʻorehia te vāhi auraʻa i ʻōpua mātāmuahia i Mamaʻo, nō te faʻahoʻi atu i Tipaerui. Teie mai rā te mau tātararaʻa a Rarahau Mahaʻa Cheong. Teie te vāhi i ferurihia ra nō te tataʻuraʻa nō te ʻau i Mamaʻo nei. I teie mahana rā, ʻaita e pāpū e ravea nei rā teie heiva tūʻaro nui nō Pātitifā i te reira vāhi. Tē tūtāperepere nei te manaʻo i teie mahana i niʻa i teie ʻōpuaraʻa nō teie vāhi ʻau nō Mamaʻo. Tē ferurihia ra e te fenua i te hōʻē rāveʻa nō te taui i teie vāhi mā te faʻaʻohipa terā tō Tipaerui. Nā roto i teie tauiraʻa, e fāfā ia mātou nāhea e taui, e tuʻu te mau tataʻuraʻa i Tipaerui. Tē taʻa ra iāʻu te manaʻo peʻapeʻa o te feiā ʻau, e te mau taʻata faʻaineine, te mea pāpū rā, tē ʻimihia ra i te hōʻē rāveʻa. 2,6 mirioni farāne ʻamuhia e te hau fenua e te hau nui nō teie ʻōpuaraʻa, i mua rā i teie faʻaotiraʻa, tē peʻapeʻa ra te manaʻo. 15 ʻāvaʻe hou teie heiva tūʻaro nui e haʻamata ai, tē faʻaotihia nei e ʻaita faʻahou teie vāhi ʻau ʻāpī e faʻaʻohipahia, mā te ʻore mātou i paraparau atu, tē pāpū ra iāʻu, e tāuʻa-parau-hia rā, terā rā, ʻua tuʻuhia te tahi tino moni rahi nō te tūraʻi i te mau tītorotororaʻa, e teie nei, tē tauihia ra, nōʻu e haʻamāuʻaraʻa rahi teie, e inaha, noa atu teie tauiraʻa, ʻaita e vāhi pāpū, e oti iho ā te tahi vāhi nō te fāriʻi teie heiva tūʻaro nui. Te ʻōpuaraʻa i ravehia i Mamaʻo, e ʻōpuaraʻa teie tei haʻamauhia piti matahiti i teie nei. Tē haʻamatahia ra te ʻōmuaraʻa o te faʻanahoraʻa, e i teie nei tē faʻaruʻehia ra teie ʻōpuaraʻa, e tē faʻahoʻihia ra i Tiperuʻi, inaha, te tataʻuraʻa nō te ʻau i ʻō nei e faʻahaerehia i niʻa i te faito 25 mētera nō te ʻau, ʻāreʻa tei tītauhia ra e 50 mētera ia. E tauiraʻa rahi teie, e nō te faʻahope i te reira tītauhia te manaʻo a te tōmite heiva tūʻaro nui nā te ao. Nā roto ia i te aniraʻa a te tōmite nō Oteania, e i tōʻu manaʻo, ʻaita te reira i fāriʻihia. I teie mahana, ʻaita e pāpū atu ra te faʻaotiraʻa hopeʻa, teie rā, nā roto i te mau tāfifiraʻa, tē ʻimihia ra i te mau rāveʻa atoʻa, ʻia tupu maitaʻi teie heiva tūʻaro nui nō Pātitifā 2027 i ō tātou nei. 100 mirioni te tauturu a te Hau Nui nō te mau vai ʻauraʻa nehenehe e taui i te vāhi mai te ʻōpua mātāmuahia ana, e tē nā ʻō nei te tumu ritara teitei, ʻaita te Hau Farāni e ʻaufau atu i te mau haʻamāuʻaraʻa hau atu. Faʻahiti mai nā tātou te parau o te utaraʻa nā te reva, hou te ʻāvaʻe ʻātete, taiʻo mahana hope atu ai te faʻaauraʻa e ʻo Air Tahiti, nō te utaraʻa i te horopātete i nā motu e fenua e 34, amohia e te hau fenua. Nō te tiʻamaʻiti nō Raʻivavae ʻo Bruno Flores, ʻaita i huna i tōna manaʻo peʻapeʻa i niʻa i te taʻaʻēraʻa o te mau tarifa tīteti manureva i terā e terā fenua nō Tuhaʻa Pae mā. Tumu parau teie ʻo tei haʻapaʻohia mai e Mata Ihoraʻi. Un aller-retour à destination de Raivavae s'élève à 57 000 francs. 50,000 tiʻahapa te moni o te tīteti manureva nā Raʻivavae ʻaore rā Rimatara nō te tere mai i Tahiti e te hoʻiraʻa. 40 e 30,000 mai Rurutu ʻaore rā ʻo Tupuaʻi. Pae matahiti ʻo Raʻivavae ʻo Rimatara i niʻa i te tāpura o nā motu e fenua e 34 utahia e Air Tahiti. E fānaʻo nei teie faʻaauraʻa i te hau fenua. Nō teie tiʻa, tano ai te hiʻoa. Nōna hinaʻaro nei ʻia faito rātou i mua te mau tarifa e nehenehe rātou e uta, e ʻua pāhono vau, mea taʻa ʻē te faʻanahoraʻa nō te fenua ʻEnana, mea taʻa ʻē te faʻanahoraʻa nō te tahi atu mau pae fenua, Tuamotu ānei, Tuhaʻa Pae ānei. Tei roto mātou te faʻaʻāpīraʻa teie faʻanahoraʻa, e ʻimi hoʻi mātou te rāveʻa ʻia faito. Dans l'attente des nouvelles DSP, des échanges sont Mau tere hoʻona ʻore teie nō te taiete, 29 motu nō te Tuamotu, Maʻareva, nā fenua nō Tuhaʻa Pae, tei roto ia i te faʻaauraʻa mātāmua ʻua huka e ʻua pau, nō te piti ia o te faʻaauraʻa. Pour formaliser les modalités d'une prolongation d'un an. 1,200 mirioni te matahiti e ō nei roto i te ʻāfata a te taiete. Maoti teie faʻaauraʻa, piri te 1 mirioni horopātete tāna i uta i te matahiti maʻiri. I muri mai i te henua ʻEnana, ʻua tupu i te poʻipoʻi nei te māʻitiraʻa faʻaʻāpīraʻa i te tōmite faʻatere o te ʻāmuitahiraʻa o te mau ʻoire o te pori o Nuʻu, ʻo tē tāʻati nei ia Papeʻete, Pīraʻe e ʻo ʻArue. ʻUa faʻaoti nā ʻoire e toru e tūraʻi faʻahou ia Yvonnick Raffin, mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō Pīraʻe, i niʻa ia i te tiʻaraʻa peretiteni nō teie vaʻa rau ʻoire. Pūʻohuraʻa nō roto mai i tō mātou nei mau pāpaʻi veʻa, Jeanne Tinorua e ʻo Atena Milcam. Élu président de Tepori-o-Nuʻu. Hitu reo i niʻa i hitu tō Yvonnick Raffin māʻiti-faʻahou-raʻa-hia ei peperu nō teie vaʻa rau ʻoire o te pori o Nuʻu. Mai te mea rā, i roto i te tahi atu mau ʻāmuitahiraʻa o te mau ʻoire, ʻua haʻafaufaʻahia te parau nō te faʻaʻohuraʻa i te peretiteniraʻa, ʻāreʻa nō Papeʻete, Pīraʻe e ʻo ʻArue, ʻua tū te manaʻo nō te vaiiho noa i te faʻatereraʻa i roto i te rima o Parenui nō teie taime. E Yvonnick, taʻata ʻaravihi mau, tano hoʻi ʻōna te peretiteni mai i te ʻōmuaraʻa o teie ʻohipa, e ʻua turu atoʻa vau i tōna nōmino-faʻahou-raʻa. I te taime nei, e pēnei aʻe roto i te mau piti ʻaore rā e toru matahiti feruri faʻahou, ʻua tuʻu ra vau i terā manaʻo, e ʻahu te mau peretiteni, nō te mea e toru ʻoire terā e ʻāmui nei nō te tahi tāpura ʻohipa. Te haʻamaʻaroraʻa i te pape viʻiviʻi e te parau o te mau pehu matie, nā mana e piti e tiʻaʻauhia ra e Teporio Nuʻu. ʻAita atu e fā nā roto i te huru tāʻatiraʻa ʻoire, maoti rā te haʻamāmāraʻa i te hopoiʻa o te mau ʻutuāfare. Après avoir bouclé le financement. Nō te faʻatororaʻa i te mau ʻāuri pape, 11 kilometera teatearaʻa, mai te pū haʻamaʻaroraʻa pape viʻiviʻi, haere atu i te tahua tūʻaro nō ʻĀrue, e 5 miria toata farāni tei faʻataʻahia. ʻA 10 ʻāvaʻe i teie nei, te mau tātaʻiraʻa i te haʻamataraʻahia e ʻua tohuhia nō te hopeʻaraʻa o te matahiti 2027. E tāʻatihia te mau pape viʻiviʻi nō te fare maʻi nō Taʻaone, tō te ʻāua Nuʻu Faʻehau, te mau fare haʻapiʻiraʻa, e te mau paturaʻa rarahi nō Pīraʻe, i te pū haʻamaʻaroraʻa pape viʻiviʻi nō Papeʻete. I muri mai i te reira, tē ʻōpua atoʻa nei mātou e faʻaʻano atu ā i tā mātou nei pū nō te hōʻē haʻamāuʻaraʻa 3 miria farāni. ʻIa rahi atu ā te mau pape viʻiviʻi haere mai i roto i teie mātini tā tātou i ʻō nei Papeʻete, nō te faʻatoparaʻa i te tārifa ananahi. Terā mea hinaʻarohia ra i roto i teie mau tāʻatiraʻa e vai nei, e nehenehe e ʻōpua ananahi i roto i te mau ʻoire, e tē vai ra mātou, tē vai ra atoʻa te tahi pae, ʻo faʻaʻā atoʻa paha te nehenehe e ʻāmui mai, mai te peu ʻāfaro te mau tāvana. I Pōrīnetia nei, e hitu atoʻa ra mau ʻāmuitahiraʻa ʻoire ʻo tei haʻamauhia. Te Kodi mai te henua ʻEnana, Havaiʻi nō te mau fenua nō Raro Mataʻi mā, te Tamahiro nō te Tuhaʻa Pae, Mihiroa Havaiki e ʻo Honohau nō te mau pae Tuamotu e Maʻareva mā. E i Tahiti nei, ʻo Tereheamanu e ʻo Teporio Nuʻu. Terā hoʻi mā, tere roa tātou i Raʻiātea nō te 35raʻa o te matahiti ʻa tupu ai te faʻaʻiteʻiteraʻa pereʻoʻo nō teie nei matahiti, pae taiete hoʻo pereʻoʻo nō Tahiti ʻo tei ʻāmui i te tahua a Tamatoa, 150 tiʻahapa pereʻoʻo e faʻaʻiteʻitehia ra, 10,000 tiʻahapa taʻata i tīaʻihia ra e hope noa atu ai teie nei faʻanahoraʻa. Tō mātou pāpaʻi veʻa a Roni Mufat ʻo tei ʻāmui atu i roto i teie faʻanahoraʻa, ʻa hiʻo mai. Hora ʻiritiraʻa ra, ʻua haʻamata te mau faʻaauraʻa i teie matahiti 150 hōhoʻa pereʻoʻo e faʻaʻitehia ra i ʻō nei, e ʻaita te taʻatoʻaraʻa o te mau pereʻoʻo i ʻāfaʻihia mai nō te neʻeneʻe hoʻi o te mahora. E parau mau roa, ʻua hinaʻaro rātou e faʻararahi faʻahou atu ā te mau pereʻoʻo faʻaʻiteʻite. Terā rā, e vāhi naʻinaʻi roa teie. ʻUa māʻitihia te mau pereʻoʻo e auhia i roto i te mau motu, mai te mau pereʻoʻo naʻinaʻi, te SUV, te pick-up, te pereʻoʻo pāni e rau atu ā, ʻia fānaʻo te taʻatoʻaraʻa. Te nehenehe, te pūai o te mātini, te faito moni, ʻaita e uiraʻa e ʻore pāhonoraʻa, tē vai ra iho ā tōna faʻaotiraʻa. E ʻua hiʻo mai mātou nō te faito e tano nō te taʻatoʻaraʻa, te ʻutuāfare naʻinaʻi, te mea rarahi, nō te feiā haʻihaʻi, te feiā moni, tē vai ra nō te taʻatoʻaraʻa. ʻA taʻa noa atu te mau pereʻoʻo e faʻaʻohipa nei te mōrī, ʻua maraʻa rahi mai te mau pereʻoʻo hybride, parauhia nā roto i te reo tīpeʻe, i nā poʻipoʻi mātāmua ra, ʻua ʻōtaʻa noa te mau aniraʻa i te fare moni. Nō te poʻipoʻi noa ra e 30 taʻata haere mai hiʻo mai mau parau pereʻoʻo, haere hiʻo mau parau fare moni, tē tiʻa rātou te parau faʻatiʻaraʻa, ʻoia ʻua ʻaita nō te mau parau pereʻoʻo. ʻAita e mono i fifi te mahana, mea haere te feiā mai hiʻo te pereʻoʻo, hoʻi te pereʻoʻo. Mea rahi hoʻi tei haere mai, e tē vai ra, ʻua noaʻa tā rātou pereʻoʻo. Des dossiers sont... Tē vai ra i roto i te hiʻopoʻaraʻa, tē vai ra i roto noa te feruriraʻa, e tīaʻi ia rātou i teie hepetoma, e mea faʻahiahia roa. C'est prometteur. C'est prometteur, oui. ʻUa ʻitehia te rauraʻa o te feiā mātaʻitaʻi, te mau taiete tārahu pereʻoʻo, te pae atoʻa o te fāriʻiraʻa rātere, nā reira atoʻa te feiā ʻāpī. E te mau parau feiā ʻāpī, tē rave ʻohipa nei rātou, e tē haere mai nō te hoʻo i tā rātou pereʻoʻo ʻāpī. E tē vai nei atoʻa te mau parau tōtaiete, tārahu pereʻoʻo, tē haere mai nei rātou e hiʻohiʻo, nō te faʻaʻāpī i tō rātou mau parau pereʻoʻo. Nō te faʻaʻōhieraʻa i te mau ʻaitārauraʻa, ʻua ʻāmui atoʻa mai te mau fare moni, te mau taiete pāruru taʻata, e te feiā hiʻopoʻa pereʻoʻo, e ʻōpani teie faʻaʻiteʻiteraʻa i teie mahana māʻa 25 nō ʻēperēra. Terā hoʻi mā, vaiiho roa tātou i te mau pereʻoʻo nō te ʻiriti-roa-raʻa i tā tātou nei ʻapi tūʻaro Toa Maʻona. Terā hoʻi mā, fāriʻi roa mai na tātou i tā tātou nei māʻona, ʻoia hoʻi Juliano Tautu, tā tātou nei faʻanahoraʻa. Juliano, ʻia ora na maitaʻi, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i teie nei pō. E haere roa tātou i Auteraria nō te faʻahiti mai te parau o Jacques Temarii. ʻOia mau, ʻia ora na Heiroa, ʻia ora na atoʻa ia tātou e mātaʻitaʻi mai ra i teie faʻanahoraʻa nā tātou. Māuruuru maitaʻi tō tātou fārerei faʻahou i teie pō mahana pae nei. Mai tā ʻoe e parau ra e Heiroa, ʻua tūpaʻi ʻo Jacques Temarii i tāna iho taiʻo, ʻaito teie nō Pōrīnetia, i roto i teie tūʻaro parau paʻi tāua, te ʻōuʻa toʻo, Teie ia tā tātou e ʻite mai ra, tataʻuraʻa teie o tei tupu e te reira i te tuhaʻa nō Brisbane i Auteraria. ʻUa noaʻa iāna 4 mētera 75 te faito teitei, te auraʻa 5 teneti hau i te mau taiʻo i roaʻa iāna i te fenua nei. Te auraʻa, ʻoia tei mau ra i te tuhaʻa mātāmua i roto i te ʻānaʻiraʻa o te mau taureʻareʻa o tā tātou atoʻa ia hinaʻaro ra e haʻapoupou maitaʻi i teie māʻona nō tātou. Mai Auteraria, pauri mai ia tātou i Niu Tirani, te tahi atoʻa parau ʻoaʻoa nō tō tātou mau ʻaito i te pae nō te teʻa. ʻOia mau, e Heiroa, e toru rātou mau taureʻareʻa nō te fenua tei ō atu i roto i teie tataʻuraʻa nō Oteania i te pae nō te teʻa. ʻAita rā i ʻōhie i te taime a faʻatupuhia ai teie nei tataʻuraʻa, ʻua maraʻa mai te mataʻi, nā te reira i faʻataupupū riʻi i teie mau māʻona i roto i teie tataʻuraʻa, te mea pāpū ra i te pae hopeʻa, ʻua noaʻa mai te tahi mau fetiʻa i tō tātou mau ʻaito, piti fetiʻa veo tei haruhia mai e Raʻiāriʻi, Raʻiāriʻi, i roto ia i te tuhaʻa arc à poulie, e toru atoʻa, piti atoʻa fetiʻa o tei mauhia mai e te reira nā Manatini, i roto ia i te tuhaʻa o te mau taureʻa i raro mai i te faito 18 o te matahiti. Faʻaea nō tāua i Niu Tirani nō te faʻahitiraʻa mai ia te parau nō te motoraʻa. E parau ʻoaʻoa atoʻa teie nō tātou i Pōrīnetia nei, inaha ʻua upoʻotiʻa mai ʻo Manatoa Guillaumet i te pae nō te motoraʻa, taureʻareʻa teie o tei tere atu ʻa tahi ʻāvaʻe noa ʻoia i Niu Tirani nō tāna haʻapiʻiraʻa, terā rā ʻaita ʻoia i faʻaea i te faʻaineine iāna i roto i te tuhaʻa nō te motoraʻa, i te hopeʻa hepetoma i haerehia mai na e tātou, ʻua faʻaū ʻoia i te tahi taureʻareʻa i te reira nō te fenua Niu Tirani, ʻua upoʻotiʻa ʻoia, nā roto ia i te faʻaotiraʻa a te tōmite hiʻopoʻa, ʻua tāpeʻahia teie haʻutiraʻa i te tōmite hiʻopoʻa, te auraʻa, ʻua upoʻotiʻa mai teie ʻaito nō tātou i te ʻāvaʻe mē e ō atu ā ʻoia i roto i te tahi atu tataʻuraʻa, piʻihia te Golden Glove, te tahi teie rāveʻa nō Manatoa i te faʻaʻite ā i tōna ʻaravihi e tōna itoito i roto i te parau nō teie tūʻaro, ʻoia hoʻi te motoraʻa. Juliano, hoʻi mai na tāua i te fenua nei nō te faʻahiti mai te parau nō te taoraraʻa pōpō i roto i te ʻete. ʻOia mau, ʻua tupu teie nei faʻanahoraʻa, tataʻuraʻa championnat fédéral a te mau tāne, ʻua faʻaū te pupu nō Excelsior i te pupu nō Aorai, e piti taime, hōʻē haʻutiraʻa o tei tupu i te pō mahana monirē ra, e te tahi i te pō mahana toru ra, ʻo Excelsior tei upoʻotiʻa mai i roto i teie nā haʻutiraʻa e piti. Tē toe ra i teie pupu nō Excelsior, hōʻē haʻutiraʻa toe, i reira ʻoia e taʻuma atu ai i te faito teitei, e haʻutiraʻa e tupu ra i teie iho ā taime nei, i teie ahiahi, hora 7, e mai te peu e upoʻotiʻa mai ʻo Excelsior, te auraʻa, tei iāna ia te tiʻaraʻa ʻaito nō Pōrīnetia, nō teie matahiti. Faʻahiti mai na tāua te parau nō te tārena, nō teie hopeʻa hepetoma. ʻOia mau, ʻa hiʻo mai tāua i te tārena nō teie hopeʻa hepetoma. Haʻamata mai tāua nā roto ia i teie tataʻuraʻa ʻau a te mau hoeraʻa, te tataʻuraʻa hoeraʻa a te mau fare haʻapiʻiraʻa, ʻua tupu te reira i teie mahana, e tupu ā teie faʻanahoraʻa ananahi nō te mea piti mahana tei tārenahia nō teie faʻanahoraʻa. Ananahi atoʻa i te Mission, teie ia tataʻuraʻa hororaʻa piʻihia Olympias Trail, haʻamata te reira i te hora 5 i te poʻipoʻi, e i te pae nō te tāpito Tāpōnē, ananahi e tupu ia te haruraʻa ʻāuʻa nō Tahiti, e ā tāpati haruraʻa ʻaito nō Pōrīnetia, nō te tataʻuraʻa Taiso, terā ia tā tātou tārena nō teie hopeʻa hepetoma o tā tātou e haere atu. Terā ia, Heiroa, te tahi faʻanahoraʻa nō tā tātou tūʻaro nō te ara e nō te fenua nei, e tā tātou tārena i faʻaineinehia mai. Nā teie atoʻa parau e faʻahope roa i teie faʻanahoraʻa nā tātou, pō mahana paʻi tātou fārerei faʻahou ai, ʻia maitaʻi ʻoutou i te hopeʻa hepetoma. Terā, māuruuru maitaʻi, Juliano, i tō ʻoe tāpaparaʻa mai i teie nei pō. Terā, hōmā, ʻua tae atoʻa tātou i te pae hopeʻa o teie nei veʻa nā tātou i roto maʻa te miti te veʻa reo farāni haʻapohe mai te reira e Vaimiti Erlo, ananahi pō tātou fārerei faʻahou i roto i teie nei veʻa nā tātou, ʻia maitaʻi noa ʻoutou te roaraʻa o teie nei ʻāruʻi, tae noa atu hoʻi ia te roaraʻa o teie nei hopeʻa hepetoma, māuruuru maitaʻi ia ʻoutou te fāriʻi mai mātou, i ō ʻoutou nei poroʻi ra hopeʻa, ʻia vai noa te hau, te here e te aroha i roto i tō tātou mau ʻutuāfare, pārahi ana, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.